Ha, nyoe lôn buka rahsia bacut. Watée awak nyoe ramé-ramé beudôh ijak u Jeunieb, treb untuk peugét program beulagée nyoe santunan. Awak nyoe keu santunan ka pakat. Ubé ukuran ureuëng lam duson nyoe. Peugah kamoe biya gampông luwah. Na duson na padum-padum boh. Teutapi tieb-tieb duson na geusantun aneuëk yatim kareuna na mulod rata duson. Di kamoe pih lagée haba nyan, lôn peugah ilôn. Meunyoe neusantun aneuëk yatim duson droeneuh tok, lôn tanyong, padum droe aneuëk yatim lam duson ureuëng droeneuh? Meunyoe hana salah lôn deungoe geujaweueb lé lapan droe, aléh 10 droe, daerah nyan lah. Nyang lam duson nyoe, lôn peugah, meunyoe neusantun aneuëk yatim duson droeneuh tok, lôn hana kujak. Ka geumeungieng-ngieng. Kiban cara ma biya, padum droe mandum aneuëk yatim nyang na i Lancang Barat nyan jipeugah that malam nyoe. Ramé geuh bacut dah biya. Na meu-60 droe kadang. Leubeh kureueng. Yatim piatu nyang na i gampông kamoe. Meunoe mantong. Ureuëng droen santun duson droen. Duson laén lôn santun. Sabab ureuëng gampông nyan ka abéh papa mandum. Kumé péng jinieng. Neutelepon lôn malam santunan padum droe hana sép seudeukah, neupeugah bak lôn. Ngat tamita péng. Malam nyan kontan-kontan lôn peugah, watée geujak keudeh u Jeunieb. Keubeutulan paih neujak na lôn i dayah. Dudoe geukheun, doa bak droe Nabiya, kamoe cuba. Insya Allah lôn peugah, aneuëk yatim nyoe na jatah droe. Lôn akan lôn peugét pengumuman seucara rahsia, seucara pribadi-pribadi. Lôn peugah haba ngon ureuëng nyang na di daerah ureuëng droeneuh. Artinya nyang na di Keureukoh. Lôn peumeugah bacut nyang bahwa ureuëng droeneuh na neusantun aneuëk yatim di gampông. Lôn yue tulông ubé-bé mampu geujok apabila peureulée. Tapeugét pengumuman seucara tertulis untuk saling bantu-membantu bak tabantu aneuëk yatim piatu nyang na dalam gampông. Geukheun lé ureuëng nyan gét, Abiya, kamoe usaha. Insya Allah Taala, tajicuba untuk kali nyoe. Lôn hana teubayang lôn mak, meunoe keujadian. Nyoe inoe hayeue. Nyang lôn yue jok bak awak nyoe, ka jok breueh keu aneuëk yatim sidroe meukilo mantong. Jok péng ubé na mudah, jok breueh meulimong kilo, kon le ngon dit. Jangan melihat apa yang diberi, tetapi lihatlah rasa peduli. Dan nyoe ka tamulai. Rupanya malam nyoe iteubiet breueh, sidroe aneuëk yatim meureumpok breueh saboh sak. Deungon ukuran, meunyoe teukeudi tabeulanja leubeh kureueng 150 ribée, kon péng malam nyoe peureulée. Peurhatian tanyoe keupada awak nyoe. Meunyoe ka tatem aneuëk yatim nyoe na jatah droe, bék lé neutiek-tiek beuh. Meunyoe neupeugah lé ureuëng droeneuh, hék bak neupeubuet, ilôn mak hana kupeugah sapat. Kon sibuleuen sigoe nyang teungoh lôn peubuet, nyan ka jeuet lé meudoa beugét akai lôn. Meunyoe brok akai lôn, aneuk miet nyoe dayah kujak woe indreuk. Watée lé jak woe, deuk-deuk droe ilôn. Ilôn sidroe lôn, lôn tanggong jaweueb. Peue atra nyang na mudah lôn jok, soe nyang titép lôn bagi. Ilôn 250 tieb uroe. 250 sajan lôn, nyang yatim, mutui, yatim piatu. Na aneuk miet kon yatim, kon piatu, tapi teutangieng hi leubeh bak yatim piatu. Nyan nyang ramé dayah. Meunyoe tapeugét filem leubeh ureuëng. Ureuëng nyoe ka lheueh geujak geukalon-kalon. Macam modern na i dayah. Nyan aneuk manyak nyan meunyoe hana tapeutimang, sama singoh aneuk yatim nyang na inoe i gampông. Uroe nyoe hana tem tulông awaknyan, awaknyan akan menjadi pengkhianat singoh bak watée ka rayeuk. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Ilôn tieb uroe keu awaknyan payah lôn mita biaya paleng kureueng lam siuroe beuna péng 3 juta. Nyan keu jajan di ngon keu bak dapu untuk makan. Man ék ka 6 thon, alhamdulillah, hana keu masalah sapeue lôn kalon. Nyoe malam nyoe nyang lôn keuneuk berbagi cerita deungon aneuk muda inoe. Hai adoe meutuwah nyang muda-muda, nyoe ka tamulai. Tajok breueh saboh sak, padum uroe teuma breueh nyan itheun. Ék itheun keu buleuen puasa, An. Nyoe ka tamulai, paleng kureueng uroe mak meugang puasa nyoe hana treb lé. Nyoe Jumadil Awal, Jumadil Akhé, Rajab, Syakban. Lhée buleuen treuk, neupuroh lôn sidroe keu panitia droen. Ilôn ubé na mudah, ubé mampu. Meunyo jadeh neupeulaku dan hanjeuet han jadeh. Mak meugang nyoe aneuk yatim Lancang Barat nyoe beuna keu sie, sidroe aneuk yatim 1 kilo. Pat tacok péng, dari malam nyoe tameuripée-ripée balek. Breueh beuna meu-10 kilo sapo, sie beuna 1 kilo sapo, óh lheueh nyan tajok péng meulipot meu-50 ribée bak mak, ngat jeuet geubloe minyeuk makan. Seudeh that. Tanyoe meunyoe teukeudi tatamong lam gampông tajak ngieng aneuk yatim dalam rumoh, bék kalon di luwa, kalon u dalam. Bagaimana cara mereka memandang di saat awaknyan na keinginan macam-macam. Awaknyan han itôh peugah deungon bahasa, karena gohlom kaya deungon bahasa. Tetapi dia manusia, punya perasaan. Dia ingin mengungkapkan, tapi tak tahu bagaimana mengatur kalimat menjadi kalam supaya orang lain paham. Tetapi mereka berbicara dengan pandangan, air mata mereka surut, bukan sorot mata mereka di saat punya kemauan. Mereka hanya memandang dengan terus berharap siapa manusia yang mau memberi belas kasihan. Mak itika hana mampu. Mak aneuk yatim langsung fakir, langsung miskin. Begitu meuninggai ayah jih, nyan ureueng inong nyan langsung jeuet keu fakir, langsung jeuet keu ureueng miskin. Geukira ureueng gasien, adak gobnyan na bainah, na pusaka geukeubah lé keuluwarga droe geuh, lé ureueng inong mak aneuk yatim nyan. Teutapi, meunyoe tanyoe na hadir dalam keuhidupan ureueng nyoe, insya Allah aneuk nyoe akan seulamat. Meunyoe ék neupeubuet sibuleuen sigoe, mudah. Nyoe dubnoe ramé ureueng droe nyang na di Lancang Raya, nyang na di Lancang Barat nyoe. Droe na neujak beuet, na neujak beuet mingguan nyoe. Ureueng inong na beuet, ureueng agam na beuet. Ci meuripée-ripée péng that teungku. Bék peugét mulod gob, peugét mulod geutanyoe. Peugah haba cinta keu Rasulullah, mahabbah keupada Nabi uroe ngon malam. Bahkan Nabi neupeugah, "Qul in kuntum tuhibbunallah, fattabi'uni yuhibbukumullah." Wahai manusia yang beriman, kalau kamu benar-benar beriman kepadaku, maka cintailah Allah. Kalau kalian mencintai Allah, meunyoe awak droe ka cinta lôn, "Qul in kuntum tuhibbunallah," meunyoe gata tacinta Allah, "fattabi'uni," neupeugah lé Allah, "ikot lôn, hai syedara meutuwah, hai umat, bék kabantah lôn." Artinya, "Fattabi'uni," ikuti daku. Peue makna ikuti daku? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Tanamkan dalam jiwa geutanyoe rasa mahabbah tanyoe untuk terus bisa mengikuti jejak peue nyang ka lheueh neunampakkan lé Rasulullah. Muhammad adalah tauladan bagi geutanyoe. إن الله وملائكته يصلون